Batu Burung adalah merupakan kawasan wisata saat ini. Pada dahulu kala adalah tempat burung-burung singgah beranak pinak. Batu Burung ini tepatnya berada di kawasan Sedau di Singkawang, Selatan. Diperkirakan 12 km dari kota Singkawang. Kawasan Batu Burung ini dengan banyaknya pengunjung dijadikan tempat mancing ikan. Sarana dan prasarana yang tersedia, gazebo, WC, kamar bilas, dan lain-lain. Apabila pengunjung memerlukan sarana dan prasarana memancing, maka kami menyediakan kapal perahu untuk memancing ke laut. Kami telah menyediakan kopi, minuman segar, goreng-gorengan, dan lain-lain sebagainya. Masuk ke lapak muda. Harapan kami, kawasan wisata Batu Burung ini dapat kiranya menjadi perhatian pemerintah. Semoga menjadi objek wisata terkemuka di kota Singkawang. Terima kasih.